Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai re. Ndai laban hta e anhte yawng hkra myit n-gun da ting la na matu, mungga ga baw hpe bandung du na lam hta myit hkrum lam gaw ahkyak dik ngu ai ga baw hpe lata da re. Shamyet shanat na chyum mungga hpe hti na, Ehpesu laika daw kaba 4, daw kaji 3 kaw na 5 du hkra hti na, Wenyi a myit hkrum ai lam hpe ngwipyaw ai makyit sumri hte hkan shatup na, lalau ladau rai nga mu. Nanhte hpe shaga ai lam hta, myit mada shara langai sha de shaga la manit dai hte maren, hkumhkrang langai sha hte wenyi langai sha rai nga ai. Madu langai sha, makam masham langai sha, batisma lam langai sha rai nga ai. Shakawn Kungdawn 133, kaji 1 kaw na 3 htum hkra hti na, yu mu, hpunau ni myit hkrum nga nna rau hpawng nga lu ai gaw gade ngwipyaw nga a hka. Dai gaw baw kaw nna nhka mun du hkra rai sa, Arun a nhka mun hte shi a palawng a du hkawp du hkra byawng hkrat ai jet ai namman hte, Harmon bum kaw nna Ziun bum hta hkrat ai mari hte bung nga ai. Kaning rai nme law, Yehowa gaw dai yang e htani htana asak a shaman ai gaw a jaw nga mu ai. Ya hti mat ai, Shakawn Kungdawn 133 yawng hkra, ndai hpe gaw anhte lang hte lang na ga sai. Rai timung, dai hpawt kalang mi bai anhte n-gun da ting la na matu, karan kachyan mayu re. Ndai gaw Shakawn Kungdawn sara wa tsun ai gaw, ahkyak ai lam langai gaw hpa baw i nga jang, jet ai namman ngu da re. Ndai jet ai namman gaw, hpa baw hpe tsun mayu i nga jang, Pru Mat Wa Ai laika daw kaba 30, daw kaji 23 hte 24 kaw anhte hti yu yang mu na re. Ndai gaw hpa baw i nga jang, daw kaji 23, 24 kaw hti yu ga. Ndai gaw grai manam pyaw baw, myu hpan manga, ndai hpe e gade gade shadaw shadan hte rai na, ndai hpe e hpaw na matu, Karai Kasang gaw Mawshe hpe matsun da ai. Dai majaw, ndai grai mai kaja ai namman ngu hpe Israela masha ni hkam la lu ai. Ndai namman gaw gara kaw jai lang i nga jang, ndai hpan myu manga hte hpaw da ai, grai manam pyaw ai, ndai namman, grai mai kaja namman hpe gaw, Israela amyu sha ni a nawku sum hta lang ai. Ga shadawn, sakse sumpu, dai kaw nga ai mukku ni, rai na, tawn hkungri zawn re ai, dan e ni nga ai arung arai ni yawng hkra hta e, ndai hpe kahtawk nna jaw dat shaloi, grai rai na, laklai ai hku na manam pyaw wa. Dai hte maren, ndai kahtawk da hkrum sai, ndai hkra da sai shara ni kaw sa dung dat ai masha gaw chyoi prat mat wa sai da, kalang ta chyoi prat mat wa sai. Ndai hpe manam hkrup ai ni mung, grai rai na, myit gaw grai yup n hkru na, nkau gaw grai pu ba na, nkau gaw myit ru na, amyu myu i myit hta e grai n pyaw n ngawn re ai, amyu myu byin ai maw, yawng hkra manam pyaw majaw grai bai n-gun ja wa da. Grai rai na, shanhte fresh bai byin wa ai. Ndai hpe gaw da, yu maya masha ni n mai lang ai, hkinjawng wa hte shi a kasha ni hpe chya ya mai. Kaga yu maya masha ni ndai hpe hpaw na jai lang hkrup sai nga jang gaw, Israela amyu ni a, ndai shanhte a lakung kaw na sumroi gadoi kau na da. Oh, nang gaw dai ni kaw na anhte amyu sha n rai sai, kaga rai mat sai, nang hpe gaw anhte yawng kabai kau sai, hpa n tsawn sai. Dai hku da grai rai na manu shadan ai. Ndai hpe mu lu ai. Lahkawng gaw, mari da, ndai mari gaw gara kaw i nga jang, Harmon bum kaw na, Harmon bum kaw na hkrat ai mari da. Ndai gaw, Harmon bum kaw na hkrat ai mari gaw, anhte Ziun bum de ning rai hkrat wa ai da. Grai mari ngu gaw i anhte ya myit chyanna ga kaw gaw nau n mu ga masai law, moi anhte kaji yang gaw, o, moning ga hkan e sai wan ni mu ai, num ri ni mu ai, ya gaw nau n mu masai, o, rai timung, tsan ai bum ni hkan e gaw, ai naw mu ai, sai wan ni, num ri ni, dai hku naw, ai mu ai, grai myit hta simsa ai, ndai num ri hpe gaw chyoi pra ai wenyi hku na shanhte, dai hku na, mu mada i, shabung ai, ndai gaw grai myit hta e simsa ai. Ndai num ri Hamun bum gaw kaning re i nga jang, Hamun bum gaw ga shadawn dai ni anhte Jinghpaw mung nga jang, o, dingdung maga, hka kabu ya zi tau ngu ga i, dan re shara hkan nga rai nga, shi gaw, tsaw dik gaw pe 7000 chye mi jan ai. Dam ai de gaw, deng 30 e daram dam ai da. Dai kaw na hkrat wa ai, o, ndai Ziu mung da hkra, Ziu mung kaw na ndai Yawdan hka de bai lui, o, Yerusalem nga ai, ya ga shadawn, o, Mandalay ngu ga Yerusalem nga ai, dai zawn re de lui hkrat wa, dai num ri ni grai hkrat ai, shaning hta gaw, hka kau hka shi hkan e i, namhpun ni kaja wa na, hkai lu hkai sha, rem lu rem sha ni yawng i kaja wa ai da, nga mu nga mai da. Mai kaja n-gun ja wa ai, i yawng hkra hpe n-gun ja wa ai, masha myit hta bai grai na bai, i atsam rawng na zawn nga, myit daw hten ai ni yawng hkra malap ma wa, ndai hku grai mai kaja ai da. Ndai hte bung ai da, dai gaw hpa baw i nga, myit hkrum ai lam hpe tsun ai. I, myit hkrum ai lam gaw da, dan re re ai, ngu hpe tsun ai. Dai majaw, dai ni anhte kamsham ai ni hta myit hkrum ai lam ni ngu gaw grai ahkyak ai. Gara kaw timung myit hkrum ai lam n nga yang gaw, anhte shawng de n lu sa ai, nan nan rai taw na, hpang de htingnut ma wa na, dai sha nga. Dai majaw, myit hkrum ai lam ngu gaw, dinghku hta mung grai ahkyak ai, nawku hpung hta mung grai ahkyak ai, kaning re uhpung uhpawng hta mung grai ahkyak ai, kaning re mungdan hta mung grai ahkyak ai re. Ndai hpe anhte dai ni dum ra. Sara kaba, kun le, anhte KBC kawan katsan, i, hpa-awn, shi hte ngai shata mi ram rai sam ai, Uru Seng Maw ga hkan an hkawng hkrai, hkawm ga, rau yup rau sha hkawm ga. Dai shaloi shi ngai hpe hkring hkring tsun ai, ngai nam e da, dai ni anhte Myen mung kaw amyu kaba matsat nga ai da, major, i, major ethnic, Kachin, Kayin, Kaya, Chin, Shan, Mun, Yakhai, Bama, dai hpe tsun ai rai nga. Dai gaw da, anhte Kachin ngu ni gaw kaji, ka, Chin ngu hkakwi, yawng a shawng kaw re yaw da. Dai ni anhte, i, ning re shara kaw tsap ai, yawng hpe bunghkup na, yawng hpe woi awn na, anhte kaw lit nga ai, nga shi galoi shagu tsun ai. Dai ni anhte yawng a shawng kaw rai ra ai. Rai timung, dai ni anhte hta dai hku byin taw i? Dai ni anhte myit yu na lam nga ai. Dai ni anhte tengman ai hku, jaw ai hku byin taw hpe yu yang, anhte hta e n ru n ra lam ni sha mu sai. Ya shahtam Facebook nga lu, Facebook pyi n kam yu wa sai. N ru ai, n ra ai, shada da e, shatan n hkan galaw hkat ai, ka law hkat ai, kaning kun nga hkrai hkrai. Dai mu n re sha gaw bai n rai nga, rai mu rai taw nga. Dai ni, anhte amyu lakung ni nga ai, i, anhte Kachin amyu sha ni hta, shada da e anhte n tsen hkat wa, shada da e anhte mara shagun hkat wa, shada da rau hpawng de na matu yak hkat wa, shawng lam de sa na matu anhte yak wa, bungli kaba bawng pa na matu yak wa, dai ni anhte amyu sha ni hta e, amyu mungdan woi gaw de na nga uhpung uhpawng ni, laknak uhpung uhpawng ni nga, grai law ai, grai law ai. Myitkyina ga kaw nga, Jinghpaw mung kaw nga, Sam mung kaw nga ai. Kadai hpe mahtang anhte kahpu ba ngu na kun, ngai pyi n chye wa sai. Dai majaw, i, dai ni anhte myit yu na lam hkrai nga, nawku hpung hkan mu, dai hku re, ya gaw makoi magap da n mai masai le, nawku hpung, nawku jawng kashun hkat nna, ta du hkat ai ni mu, yawng hkra, i, dawng wa hku rai nga. Ndai zawn ni gaw, nawku hpung ngu gaw Karai Kasang a hkumhkrang rai nga, Yesu gaw baw re. Ndai kaw pyi naw anhte ning re masa ni byin ai. Numwawm numla na mung yak mat sai shada da e, shi gaw wora hpung, ndai hpung, shi gaw wora baw, shi gaw matsan ai. Anhte ni ndai zawn re byin taw re. Dai majaw dai ni anhte a shawng lam myit na matu grai myit li ai re. Dai ni Karai Kasang gaw anhte hpe e dai hku byin na matu n re. Dai ni Karai Kasang gaw anhte dai ni Miwa mung, Kala mung, Myen mung, ndai lapran kaw lachyawk mi sha tawn da ai, ngu gaw, dai ni shi a lata la lam hta e yaw shada lam kaba anhte hta nga re ai. Mayat na, Ehpesu laika daw kaba 4, ndai hta, kaji 3, 5, ndai hta, hpa tsun da i nga yang, nanhte hpe shaga la ai lam hta, myit mada shara langai sha de shaga la manit dai hte maren, hkumhkrang langai sha hte wenyi langai sha rai nga ai. Dai ni anhte hpe shaga la ai lam hta e, hkumhkrang langai sha hte wenyi langai sha rai nga ai da. Dai majaw, kyu hpyi yang, anhte myit mang langai kaw sha hte sha kyu jawm hpyi ga ngu dai rai nga. Ndai nawku Htingnu kaw dung ai ni gaw masha 300, 400, 8000 rai na re, rai timung, anhte gaw da, hkumhkrang langai sha re ai da. Anhte law law chye na gaw, dinghku de shaloi shan hkawng gaw, singgu krin rai sai majaw, hkumhkrang langai sha rai sai, dai hpe sha chye na, dai hku n re. Nawku Hpung kaw e Karai Kasang hpe kamsham sai, shaga la hkrum sai ni gaw, yawng gaw hkumhkrang langai sha da, Chyum laika kaw tsun da, wenyi langai sha da, wenyi ngu gaw hkumhkrang langai gaw langai sha rawng ai re. Rai timung, anhte gaw Yesu a hkum ndai hta rawng ai, nkau gaw lamyin tai ai mahkyit ra, nkau gaw yingnu tai ai, nkau gaw kara tai ai, nkau gaw baw tai ai, nkau gaw ladi tai ai, nkau gaw shinglet tai ai, nkau gaw wa tai ai, nkau gaw lagaw tai ai, shi dai shi yawng hkra e galaw ra hpe galaw. Dai majaw, hkumhkrang, Yesu a hkumhkrang ngu ndai hta e, anhte ni gaw wenyi mung langai sha rai mat sai, baw gaw Yesu re ai. Dai hpe dai ni anhte dum ra. Rai timung, dai ni anhte hpa baw e nga yang, wenyi bra ai, shaga la hkrum sai ni, wenyi bra ai Hkristan ni rai taw ai. Sunday school kaw, junior church kaw mungga htawn yang, ma ni, galoi shagu gadau gadap re le, nkau mi le, yawng gaw n re. Nkau gaw zim rai. Rai timung, zim re ni mung, hpa baw e nga jang, ndai junior church kaw, sara wa mungga htawn taw shaloi, yawng shang ai n rai nga. Shi a myit hta gaw zim rai yu taw timung, oh, 3D ရုပ်ရှင်ရုံ de du taw hku rai nga. Ya gaw 5D da law, 5D ရုပ်ရှင်ရုံ de shi a ndai ma wa, oh, du taw, manang wa hte game kasup ai ni shingran ran taw nga, oh, gaw, ya ngai game kai sup mayu taw law, shi a ndai myit ni gaw game kasup ai kaw rai taw. Oh, mali hka de du taw. Ramma ni mung, mahkawn sa shakyang sai gaw, bat 5 ya shana, bat 6 ya shana, mahkawn sa shakyang, n-gup kaw na gaw hkawn taw nga, shi a wenyi gaw, oh, shi lagu ra taw, mahkawn wa gaw, shi a wenyi gaw du taw, shi a myit masin wenyi ni gaw, yawng dai de ju lagu yu, n-gup kaw na gaw galem taw hku rai nga, n-gup kaw na gaw galem, galem. Nawku jawng sa timung, ga dai ni gaw manang wa hte, ရုပ်ရှင် sa yu na hkying da re wa, sara la wam na mungga wa, na na a wa, hpang hkrat sa na ya, ni manang hte hkying da nga, wenyi gaw, oh, kaga de du taw. Ya lu, kanu num ni, mahkawn ni, law malawng, Facebook jum n chye na hkrap mi pri hkrat ra ni grai law sai re lu. Messenger kaw na sum tsaw tsaw, nta ndu wa hte rau yup taw timung, oh, Messenger kaw na sum tsaw, dai hpe dum taw. Dai sum tsaw hpe she Messenger kaw na yup ku kaw gaw rau taleng taw le. Rai timung, shi a myit gaw, oh, Messenger kaw na sum tsaw tsaw, dai wa hpe she dum. Num du wa mung, myit chana ga gan du wa, oh, hpakan ga kaw na kasawt da ai, Samoli hpe dum taw, nang myit chana ga kaw she rau taleng taw timung, oh de, wenyi yawng hkra bra taw le. Amyu mungdan hpe woi gawgap na, woi shalawt na, du nkau ni, nkau ni yawng yawng n re, du nkau ni a myit masin wenyi gaw, o, Hpakan kaw na lungseng maw ni de du taw, nkau gaw, o, wenyi gaw Payin maw de du taw, nkau gaw ja maw de du taw, nkau gaw hpun maw de du taw, du ra gaw, o, anhte amyu sha ni gara hku shawng lam hpe sa na, wenyi dai de rawng ra hku rai nga, n re sha, o, kaga de du taw. Dai ni anhte kamsham sai ni mung, nawku hpung hta anhte myit hkrum rap ra lam n nga lam ni grai nga. Dai hku ni byin taw ai. Dai majaw, anhte hta e sharai ra lam ni grai nga. Wenyi ngu gaw, anhte hkumhkrang hta rawng ai, ndai gaw grai ahkyak ai. Nkau gaw bai wenyi sha ahkyak ai bai shadu, n re, hkumhkrang ma ahkyak ai. Nang hkum machyi yu le hpa n mai u gaw, wenyi de hkumhkrang ngu gaw, langai sha gaw taw taw she re. Dai si shaloi gaw, dai gaw lam yu mi she re. Dai ni, anhte wenyi lam hta, hkaja lam hta mung, anhte grai ra ai. Nawku jawng sa na aten du timung, n kam sa ai. Sa timung, mayat tsun baw wenyi bra taw ai. Dai ni, kaja wa nan, KBC ningbaw kadai ta? KBC amu madu kadai ta nga jang, n chye hpung masha ni grai naw nga re lu. Tinang buga na amu madu hpung up kadai n chye grai naw nga re lu. Chyum laika gaw, Chyum laika gaw ga shaka dingsa gade, ningnan gade, n dum shami n dum ai ni grai naw nga re lu. Bat shagu hpai mahkawn buk kaw mahkawn gade rawng rai, nkau n chye, nkau chye, e chye nga na htai. Rai jang gaw, kahti kadai, kahti galai gaw gade rawng rai nga jang bai n chye mat sa. Ndai wenyi lam rai nga, Karai Kasang a lam hkaja, tsun mayu gaw, dai ni anhte wenyi lam hta e, anhte myit hkrum rap ra lam, anhte mai kaja lam gaw yawng dai kaw na anhte hkam la lu ai lam ngu hpe e anhte myit dum ra ai. Ndai myit hkrum rap ra lam gaw, Chyum laika gaw gara kaw na grau dan leng wa i nga jang, Pentekoti nhtoi kaw na re. Pentekoti nhtoi ngu gaw, Madu Yesu wudang hta jen hkam ai, masum ya hta e shi bai hkrung rawt ai, nhtoi 40 ya tup, shi a sape ni shi hpe kamsham hte rau nga. Dai kaw na shi lamu de bai lung mat wa rai shaloi, 10 ya ngu na hta, Chyoi pra ai Wenyi shi sa ya na la, i. Dai shaloi, Chyoi pra ai Wenyi hpe e, shi hpe kamsham ai ni, nta langai kaw rau sha, Chyum laika kaw ga da. Shanhte nlang shara hta sha rau hpawng nga ma ai. Shanhte nlang, i, shara hta sha rau hpawng nga ma ai, da, yawng hkra Yesu hpe kamsham ai ni. Dai shaloi, da, nsen ni ngwi kadu nna, lamu kaw na wan shinglet ni hkrat wa ai, da, shanhte kaw jung ai, da, jung re. Dai shani kaw na gaw, myit hkrum lam ngu ai, ndai lu wa. Ndai myit hkrum lam a majaw, nkau mi gaw tinang a buga ga shaga timung, kaga buga na wa chye na ma wa. Dai shani jang da, hkalup hkam la, baptisma hkam la gaw, 3000 dang re ai da, 3000 dang re ai. Dai shani, dai aten hta, i, Madu Yesu a hpang hkan ai gaw, marai 12, kaga ni mu lawm ai, anum ni mu lawm ai, rai timung, dai shani gaw, dai hku n law ai, ya gaw, 3000 dang da, hkalup hkam la ai. Dai majaw, anhte Kasa laika daw kaba 1 kaji 8 kaw, Kasa laika daw kaba 1 kaji 8 kaw hpa baw ka da i nga jang, rai timung, Chyoi pra ai Wenyi nanhte a ntsa e du jang, nanhte n-gun atsam lu la na rin dai rai nna, nanhte gaw Yerusalem mare hte Yuda mung ting, Samari mung hte lamu ga dum hkra, nye a sakse ni tai na marin dai. Ndai gaw, Yesu tsun da, Chyoi pra ai Wenyi lu shaloi she, bungli kaba galaw na, Yuda mung, i, Yuda mung a lam, ndai kaw e, tsun da ai. Samari mung, Yerusalem kaw na, Yuda mung, Samari mung, mungkan htum hkra. Dai ni, Chyoi pra ai Wenyi a n-gun atsam a majaw, anhte Madu Yesu hpe kamsham ai ni, mungdan shara shagu, jut shara shagu nga mat sai. Ndai gaw, dai Pentekote ngu ai nhtoi hta Chyoi pra ai Wenyi lu la hkam la ai nhtoi kaw na hpang wa ai, ngu hpe. Ndai Chyoi pra ai Wenyi gaw anhte hpe e n-gun atsam bai jaw ya ai, anhte hpe ningnan refresh bai galaw ya ai, anhte hpe kalang bai da ting na matu, anhte hpe kalang bai zinlum na shawng de nawt na matu, htum hkra. Dai majaw, dai ni anhte hta e myit hkrum ai lam ndai lu la na matu grai ahkyak ai. Chyoi pra ai Wenyi n-gun atsam ndai grai ahkyak ai. Chyum laika kaw yu shaloi, Yehowa mai kaja ai ngu hpe lang hte lang tsun da ai. Rai timung, dai ni anhte shinggyim masha ni hta ra rawng gawng kya majaw, Yehowa mai kaja nga timung, anhte Yerusalem, Yuda mung, Samari mungkan htum hkra, hkum tsun anhte kata kaw nan n ru n ra byin taw nga, gara uhpung uhpawng kaw timung, dai kaw anhte byin taw nga. Yehowa mai kaja ai, anhte n kaja ngu lachyum re. Dai majaw, German theologian Hans Küng, Hans Küng ngu ndai anhte Chyum masa kaw gaw German masha ni gaw grai kung ai ni re, i hka bat nga ni, ndai sara wa hpa baw tsun ai i nga. Piano hpe e grai pyaw hkra, grai manu hkra, grai ngawn hkra, chye dum ai masha timung da, piano kaw na ndai key ni, i, nsen ni n ra jang gaw da, pyaw ai mahku nsen n le ai nga, sara kaba theologian Hans Küng tsun da. Kaja wa re ai. Dai ni ya anhte ndai gaw, Betela nawku Htingnu kaw e piano nga, ra sarama kaba lashi hkawn htoi, hpawt de laban hta dum na, dai ni ngai key ni n ru n ra di, shi gade chye dum di, ndai kaw na n jaw ai mahkawn chyu pru wa na ra, him mu rau n mai mahkawn sai anhte, violin dum ai ni mung n mai dum mat sai, ramma ni mung mahkawn n mai hkawn mat sai, dinggai dingla ni mung n mai mahkawn mat sai, gita dum ni mung n mai mat sai, n ra mat sai gaw, n ra mat sai. Ndai key wa shi nsen hte shi n pru mat sai gaw, shi nsen hte shi hkra pru jang gaw, grai pyaw ai, mahku nsen pyaw ai. Dai ni, Karai Kasang gaw shinggyim masha hpe jai lang na bungli galaw re ai. Karai Kasang gaw shinggyim masha hpe jai lang na bungli galaw re ai. Israela masha ni hpe Hkanan mung de sa na matu Mawshe hpe woi awn shun ai. Israela masha ni Yawshu prat hta gaw Golden Age ngu ai, Yawshu prat ngut ai hte gaw Dark Age bai ngu ai. Tara agyi ni up hkang ai, Samsun ni, Gideon ni, Debora ni, num langai lawm ai. Shaning 360 ning ram, ndai hku na ningsin prat hta, Samuela gaw hpang jahtum, i, tara agyi hku na mu, hpang jahtum na, ndai myihtoi hku na mu re. Ndai hku na langai hpang langai woi awn shun ai, n ru n ra re ten. Masha hpe jai lang na galaw. Dai ni masha gaw hpa baw hte bung ai i nga jang, anhte gaw piano key hte bung ai. Piano key n ra taw le, do nga pru na kaw, do n pru mat sai, la nga kaw, la n pru mat sai, so nga kaw, so n pru mat sai. Dum ai wa gade n hti n htang chye dum tim, o, nawng nang Chyum chyawm kaw na anhte sarama kaba Lahtaw Nang Tum hpe shaga na dum shun tim n mai. Moi, Ronnie kau, Andrew kau nga ni Myen mung gaw grai hkyik sai ya ma, in, naw nga sam ai Ronnie kau nga ni, shaga la na dum shun yu. N pyaw sha pru na, hpa majaw key n pyaw nga, ndai key gaw kadai i nga jang, shinggyim masha rai nga. Langai mi, myu mi, langai mi, lungmyu mi, uhpung mi, myu mi, nawku hpung langai mi, myu mi, laknak hpung ni, myu mi, lakung ni, myu mi, ngwi pyaw ai, mahku n pyaw ai, mahku n pru ai. Mai kaja ai nsen n pru ai, mai kaja mahtai n lu ai, anhte shawng de gara hku na anhte n lu sa ai. Dai majaw, dai ni anhte kalang bai ningnan byin na matu, anhte kalang bai gaw gap na matu, anhte da ting na matu, Pentekote shani, wang shinglet hkam la lu hte maren, anhte kalang bai shawng de sa na matu re. U Si Bawng, U Si Bawng gaw myu lahkawng nga. Langai gaw ga kaw taleng taw bu U Si Bawng. Langai gaw, ndai, anhte, Maw pyan pu bawng ngu ai lamu de lung wa baw, maw pyan pu bawng. Ma ni gaw dai gaw ga gaw taleng taw baw nau n ra gaw, maw pyan pu bawng timung shi gaw jum da na yu chye, oh, bai dat dat. Ndai gaw, Chyoi pra ai Wenyi lu ai masha gaw galoi shagu myit ningnan, ningmu ningnan, i, asak hkrung hkum sa lam hta shi fresh byin ai, Karai Kasang hte rau sa ai. Ya ndai gaw, Yesu hte rau sa yang sha mai, ndai Chyoi pra Wenyi ma kadai jaw da nga, Yesu jaw da sha re, Kawa Kasha Chyoi pra Wenyi ngu dai re, langai sha. Dai ni anhte ndai hpe hkam la na rau sha shawng de bai sa na matu re. Dai ga gaw taleng taw baw u si bawng zawn n re, anhte gaw ndai hku sha re, ndai hku sha taleng na, nan nan sha re, n mai sai. Anhte ni, dai ni, Israela masha ni, Yuda masha ni, Chyoi pra Wenyi lu nna, Yuda mung, Yerusalem, Yuda mung, Samari mung, mungkan htum du hkra, dai ni dam lata wa hte maren, i, dai ni anhte amyu sha ni, anhte nawku hpung ni, shawng de sa na, mungkan hpe daw jau na matu, Karai Kasang a mai kaja magam bungli hpe anhte kalang bai sa na matu gaw, myit hkrum rap ra lam ndai ahkyak ai. Ndai hpe anhte n gaw gap la lu yang gaw, i, shawng de gara hku n sa ai. Dai gaw nan taw sha n-ga hpang de myit htinglut wa na, machyi lam ni law law pru wa na, dai majaw ndai hpe jaw ya lu gaw, i, Madu Yesu sha re, Madu Yesu hpe sha nambat langai shatai ra, Madu Yesu hpe sha baw shatai ra, Yesu na baw tai na gaw nang hkum sa tai. Dinghku a baw mung Yesu re, nang baw hkum sa tai. Uhpung a, kaning re uhpung uhpawng a baw mung Yesu re, nang baw hkum sa tai. Dai uhpung uhpawng a hkring sha re. Dai majaw, dai ni, Madu Yesu hpe anhte shawng kaw tawn ga, anhte shi a lam ni hpe hkaja rai na, anhte grau na i mai kaja de anhte yawng hkra sit sa wa ga, ngu ndai ram mi hte i, n-gun atsam jaw ai, yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga law. Anhte kyu hpyi la ga, anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni hpe ji nat a nsin htawng kaw na, ngwi ai nsen hte shaga shaw la nna, hkinjawng amyu, machye machyang nga ai amyu, tsawm htap ai amyu shatai la ai, hpan wa ningsang, chye wa ningchyang, lamu madu, ga madu, Yehowa Karai Kasang anhte Wa e, na a chyeju ni hpe anhte ahkying aten ladaw shagu hkam la lu ga ai rai timung, Madu a man e ra rawng ai lam ni anhte hta law law nga ga ai. N chye na shut ai mara, chye nga dingleng shut ai mara, Madu hpe shingdu da kau nna, asak hkrung hkawm sa, tsun shaga ai, ndai zawn re law la ai yubak mara kaw na mung anhte hpe matsan dum la ya rit law. Karai Kasang Wa e, dut na rai timung, dudep na ahkying aten ladaw ni hta, Madu a tsawra sharawng awng ai hku, Madu a mai kaja ai hku nna, asak hkrung hkawm sa chye ai kashu kasha ni byin tai lu na matu mung, Madu anhte hpe Chyoi pra ai Wenyi lam woi ya rit, ngu na mung Madu kaw akyu hpyi ap nawng ga ai re. Karai Kasang Wa e, lai wa sai shata hkawm sum kaw na, ndai Covid na yoga a majaw, anhte ndai san da nawku htingnu hta hpung masha ni hte rau rai nna wu wu ti ti rai, n lu nawku ga ai rai timung, dai ni ndai zawn rai nna online hku nna rau sha nawku sit shang lu ai majaw mung, Madu a chyeju hpe shakawn ga ai. Kun dinghku hkan e kyu hpyi nga ai, kun dinghku shagu a ntsa mung, Madu a Chyoi pra ai Wenyi lam woi ya rit, ngwi pyaw ai hkamja shaman chyeju ni mung nang Wa Karai Kasang jaw bang ya rit, ngu na mung Madu kaw akyu hpyi ga ai re. Karai Kasang Wa e, ndai Covid a majaw, machyi makaw hkrum nga ai, hpunau ni law law nga ai, mungdan shara shagu de na ni yawng a ntsa mung myit dum lu ga ai, dai ni yawng a ntsa hta rai timung, Madu kaw na mai tsai san pra wa lu na chyeju ni mung nang Wa Karai Kasang jaw bang ya rit. Ndai Covid ana mung lawan tsai hkoi wa lu na chyeju mung jaw bang ya rit. Ndai ana hpe tsi lu ai na, tsi tam nga ai, tsi gawn lajang nga ai, yawng a ntsa hta rai timung, ndai tsi hpe lawan ai ladan rai na, tam shapraw lu ai, galaw shapraw lu ai ni, tsi ya lu ai ni byin tai lu na chyeju ni mung nang Wa Karai Kasang jaw bang ya rit, ngu nna mung Madu kaw akyu hpyi ap nawng ga ai re. Karai Kasang Wa e, buga hpung a ningbaw ningla, hpung woi ni yawng a ntsa hta rai timung, Madu shaman ya rit, anhte sagu hpung masha ni hpe Madu a chyoi pra ai mungga ni hte grau grau na zingdum lu ai ni she rai lu u ga, dai ngwi ai hka kau sit lali ai wadat shara de woi shanu lu ai, sagu rem ni byin tai lu na chyeju mung jaw bang ya rit ngu na mung Madu kaw akyu hpyi ga ai law. Karai Kasang Wa e, buga hpung hta rau jawm gun jawm hpai di shadaw lu na matu, buga hpung a rawt jat galu kaba wa na matu, hpung kawngsi EC ning rai na, dap kaji kaba mung anhte hpaw da nga ga ai re ai, dai zawn re hkan e magam gun ap nawng nga ai hpunau ni yawng a ntsa hta rai timung, Madu kaw na ngwi pyaw ai hkam ja shaman chyeju ni grau grau hkam la lu let, ra magam bungli ni hpe kasang kalang rai gun hpai lu na chyeju ni mung nang Wa Karai Kasang jaw bang ya rit, ngu na mung Madu kaw akyu hpyi ap nawng ga ai law. Karai Kasang Wa e, matut nna rai timung, manang wa mara hpe raw dat ya lu na chyeju ni mung, nang Wa Karai Kasang anhte hkum ngau shagu a ntsa hta rai timung, jaw bang ya rit, ngu na mung Madu kaw akyu hpyi ga ai. Wa Karai Kasang e, anhte hpung masha ni rai timung, tinang kung kyang ai magam bungli ni hta galaw gun hpai nna, tinang kun dinghku bau ai, tinang buga hpung de di shadaw lu ai, ndai zawn e galaw ai ahkying aten ladaw yawng hta rai timung, Madu tsan dum la ya rit, ya du hkra ladaw marang htu wa hte maren, yi sun hkauna galaw wa hpunau ni mung law law nga ai re. Wa Karai Kasang e, ndai hpunau ni rai tim, nli kaja gat hkai lu ai ni rai lu u ga, du na ra ai ahkying aten ladaw ni hta gat ja ai nsi nai si shu la lu ai kun dinghku dum nta masha ni byin tai lu na chyeju ni mung jaw bang ya rit, nkau mi asuya magam bungli gun hpai ai, Wa Karai Kasang e, ndai asuya magam bungli gun hpai nga hpushawng hpuba ni, kanu kana ni yawng a ntsa hta rai timung, shanhte man ang ai magam bungli ni hpe kasang kalang rai na gun hpai lu na, chyeju atsam marai ni mung nang Wa Karai Kasang jaw bang ya rit, ngu nna mung Madu kaw akyu hpyi ap nawng ga ai re. Karai Kasang Wa e, matut nna rai tim, Madu jaw ya kashu kasha, shayi shadang sha ni mung anhte law law lu ga ai re. Ya ndai Covid ana a majaw, jawng mung e n lu hpaw, ndai ma ni yawng a ntsa hta rai timung, Madu kaw na ngwi pyaw hkam ja shaman chyeju matut na hkam la lu u ga, jawng lawan hpaw na jawng bai lu lung mu ga, ndai ramma ni yawng rai timung, mungkan ga na, Satan a agung alau, lam hpa malu masha ni hta len mat wa ni n rai lu u ga, Madu tsan dum la ya rit, Madu lam woi ya rit, ndai ramma ni yawng gaw hten za de n hkrum u ga, Satan a agung alau de mung n du n pru u ga, shanhte a man ang ai, chye ang ai mungkan hpaji ni hpe tsawm agawm rai shin hkaja la lu mu ga, Madu kaw akyu hpyi ai re. Karai Kasang Wa e, rai tim, matut nna rai tim, kaji nga ai ma ni, chyu chyu ai ma ni, hkritung na ma ni yawng a ntsa mung Madu kaw na ngwi pyaw hkam ja, shaman chyeju kahtap na jaw bang ya rit, ngu nna mung Madu kaw akyu hpyi nawng ga ai re. Karai Kasang Wa e, matut nna timung anhte a kaji kawa, asak kaba sai kaji kawa ni mung anhte lu ga ai. Ndai kaji kawa ni a ntsa hta rai timung, Madu kaw na ngwi pyaw hkam ja, shaman chyeju htap na hkam la lu ai hte, anhte kashu kasha matu mara ni hpe e naw woi zing lum lu ai kaji kawoi ni byin tai lu u ga, hkam jan lu na atsam marai ni mung nang Wa Karai Kasang jaw bang ya rit, anhte kashu kasha matu mara ni a nhtung nhka tai, daw hpum daw nu tai rai nna, anhte yawng hpe akyu hpyi dinglu dinglai galaw ya lu ai kaji kawa kawoi ni byin tai lu na chyeju mung nang Wa Karai Kasang jaw bang ya rit, ngu nna mung Madu kaw ja ja akyu hpyi ap nawng ga ai re. Wa Karai Kasang e, matut nna tim, anhte kashu kasha ramma hpu kana nkau mi, ndai nam hpa malu masha a majaw hten za wa ai ni mung law law nga ai re. Dai re ai majaw, ndai nam hpa lusha hpe bat san magam bungli hte anhte ya ninghkap galaw ya nga ai re. Ndai magam bungli ni hpe ginwang KBC kaw nna, buga hpung shara shagu kaw ndai magam bungli hpe galaw nga ga ai re. Ndai magam bungli hta ap nawng daw jau nga ai madu a nchyang mayam ni yawng a ntsa hta rai timung, Madu kaw na nyan hpaji machye machyang n-gun atsam marai ni mung htap na jaw bang ya rit, ndai zawn e na, nam hpa malu sha hpe lu da kau sai kashu kasha ni rai timung, myit malai kaba lu nna, htawm e hpang e bai matut kajam ai lam hpa mung n nga u ga, Madu ntsan dum la ya rit, ngu na Madu kaw akyu hpyi ga ai re. Karai Kasang Wa e, matut nna rai timung, KBC ginwang, Chyum jawng shara shagu hkan e, buga shara shagu, mare kahtawng shara shagu hkan e, Madu a magam bungli hta ap nawng daw jau nga ai Madu a sagu rem ni yawng a ntsa hta rai tim, Madu shaman ya rit, chyeju jaw bang ya rit. Shanhte a da da ai magam bungli, galaw nga ai magam bungli yawng hta rai timung, Madu kaw na awng dang hkrat hkrang lu na chyeju ni mung nang Wa Karai Kasang kahtap na jaw bang ya rit, ngu nna mung Madu kaw akyu hpyi ga ai re. Karai Kasang Wa e, matut nna rai timung, anhte mungdaw mungdan hta lai wa sai ahkying aten hta gasat gala ai marang e, hpyen yen ni law law nga ai, ndai zawn e hpyen yen ni hpe karum madi shadaw nga ai, KBC ginwang buga ni yawng a ntsa hta rai timung shaman ya rit, ndai hpyen yen ni hpe karum madi shadaw ya nga, uhpung uhpawng ni n ngai hkrai rai, karum madi shadaw nga ai sutdu ni yawng a ntsa hta rai timung, du dem na ahkying aten ladaw ni hta grau grau na karum madi shadaw lu na, chyeju mung jaw bang ya rit ngu nna mung Madu kaw akyu hpyi ga ai. Ndai hpyen yen ni rai timung, tinang buga de lwan bai lu wa na, chyeju ni mung nang Wa Karai Kasang jaw bang ya rit ngu nna mung Madu kaw akyu hpyi ga ai re. Karai Kasang Wa e, matut nna rai timung, anhte hpunau Yahkai maga de ya ahkying aten hta grai gasat gala nga lam hpe na chye lu ga ai. Wa Karai Kasang e, dai ni a ntsa hta rai timung, Madu hkye mu wai la ya rit, mara n lu ai ma ni, num ma ni law law si hkrum mat wa ai, mara n lu ni law law adup zingri hkrum ai ndai ni yawng a ntsa hta rai timung, Madu matsan dum la ya rit, ngu nna mung anhte kyu hpyi ga ai re. Karai Kasang Wa e, bawng dung htawng rawng nga ai ni a ntsa mung anhte myit dum lu ga ai, shanhte ning rai sharen da hkrum ai ahkying aten ladaw ni hta rai timung, myit kaji karen ai lam n hkrum u ga, shanhte a dawdan da ai ahkying aten hta angwi apyaw ahkam aja rai nna, tinang kun dinghku de bai du dep hkap wa lu ni, byin tai lu na chyeju mung nang Wa Karai Kasang jaw bang ya rit ngu nna mung Madu kaw akyu hpyi ga ai re. Wa Karai Kasang e, ya ten hta du hkra ladaw a majaw machyi makaw hkrum ai hpunau ni law law nga na re nkau mi, tinang bungli dabang hkan e nkau mi, hkrun lam hkan nkau mi, tsi rung tsi gawk nkau mi, tinang a rup su rup ra hkan e machyi nga ai hpunau ni law law nga na re. Wa Karai Kasang e, ndai ni a ntsa hta rai timung, Madu matsan dum la ya rit, lu ai sha ai tsi mawan yawng a ntsa hta rai timung, Madu kaw na tsi hkrung tsi nan shabyin shatai nna, mai tsai san pra wa lu na, chyeju ni mung nang Wa Karai Kasang jaw bang ya rit ngu nna mung Madu kaw akyu hpyi ga ai. Wa Karai Kasang e, dai ni na ahkying aten hta yawn hkyen hkrum ai ni, myit kaji karen hkrum ai ni, kawsi hpang kra hkrum ai ni mung law law nga na re. Dai ni yawng a ntsa hta rai timung, lu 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 sha ai, lu bu lu hpun ai, shalan shabran ai chyeju ni mung nang Wa Karai Kasang jaw bang ya rit ngu nna mung Madu kaw akyu hpyi ga ai re. Karai Kasang Wa e, dai ni na Madu a hkrung ai mungga ni hpe mung anhte hkam la na rai nga ai. Ndai mungga hpe garan kajan ya na rai nga ai Madu a sagu rem kaba wa a ntsa hta rai timung, Madu a Chyoi Pra Wenyi lam woi ya rit, anhte madat hkam la ai ni rai timung, dai mungga hte rau sha rai na, asak hkrung hkawm sa chye ai kashu kasha ni byin tai lu na chyeju mung jaw bang ya rit, ngu nna mung Madu kaw akyu hpyi ga ai re. Wa Karai Kasang e, dai ni na akyu hpyi ai lam ni hta n hkum n tsup n ging n dan na ga ai rai tim, anhte hpe jahkum shatsup shaging shadan ya lu ai, dai si du hpe awng dang wa lu ai, dai Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta akyu jawm hpyi la ga ai, lamu Madu, ga Madu, Yehowa Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni hpe e, tsawra ai majaw, ningsin htawng hta na shaw hkrang la nna, ninghtoi de woi sa wa ai hkye hkrang la Hkristu Yesu akyu ara, shani shagu, Karai Kasang a nhtoi mungga hte htawng dan nna, anhte hpe mai kaja de woi sa wa nga ai Wa Karai Kasang tsawra n-gaw n-wai myit, simsa ai, ngwipyaw ai, kabu gara ai, awng dang ai, hkum hkum re chyeju ni hpe jaw ya nga lu, Chyoi Pra Wenyi atsam kaba chyeju nlang hte gaw, Betela buga hpung, kanu kawa, ji nban mahkra ntsa, ya kaw na dai chyeju ni tutnawng dinghkrit anga nga nu ga law. Amen.